Электроавтомат заводра ӗҫлекенсем предприяти 55 ҫул тултарнине йӗлтӗр йӗрӗ ҫинче кӗтсе илчӗҫ. Сывлӑх кунне республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Михаил Игнатьев коллектив ӗҫлеме те, канма та пӗлнине палӑртрӗ. Завод ют ҫӗршывра туса кӑларакан таварсене хамӑрӑннисемпе улӑштарас ҫул-йӗр ҫине тӑнӑ. Ҫӗнӗ оборудовани вырнаҫтарнӑран тавар пахалӑхне тата ассортиментне ӳстернӗ. Предприятире кун пек сывлӑх кунӗсем кашни ҫулах иртеҫҫӗ. Унта заводра ӗҫлекенсем ҫеҫ мар, вӗсен ҫемйисем те хутшӑнаҫҫӗ. Ӑмӑртӑва килнисем уйрӑмшарӑн та, командӑсемпе те тупӑшрӗҫ. Михаил Игнатьев ҫакӑн йышши уявсем сывлӑха ҫирӗплетнипе танах коллектива та пӗрлештерме пулӑшнине палӑртрӗ. Ҫавӑнпа вӑл хӑй те айккинче юлмарӗ, йӗлтӗр йӗрӗ ҫине тӑчӗ.